Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Sanggarias Cahyo Muncar. Ini lama sudah tidak pernah ngevlog. Untuk hari ini kita mau pasang dekorasi lagi. Oke. Ini notanya bos. Nota kembang. Bakal kembang loh. Kita mau pasang di lokasi Ngadirojo. Daerah di toh, Jalan Batung ya. Oke Mas Aldi, ini tim kita yang baru. Dia belum pernah masuk di dalam YouTube kita, ini baru pertama kali dia. Review ya Mas. Saya tak review saya lali gak tahu ngetok. Ini Mas Gendol Amer David. Iki sama setahun begitu bro. Anu sidik-sidik Mas. Sudah pernah ya. Ini Mas David Gendol sudah. Ini Mas Dedi, ini driver kita, Dedut. Ya Mak Dekabul wis apal kabeh iki. Nggih. Oke, kita akan lanjut lagi nanti. Terima kasih. Wih. Udah kayu ora? Udah kayu ora? Udah digodekmu. Oke, lanjut kawan. Proses numpak umplung turebon. Loading alat-alatnya iki. Apa itu? Menunggakul tiap hari. Oke kan, aku lihat kan. Kanggo. Kanggo Mas, ra kanggo jolo rosok. Burung puyuh, burung kutut dimakan biawak. Kadang cantik, kadang imut, kadang mirip-mirip biawak. Kadang-kadang kentut-kentut. Kentut-kentut kadang-kadang. Kadang-kadang kentut-kentut. Kentut-kentut. Oh, serem. Maut bolok. Maut ngene iki pokoke. Yo, apa matang piye? Jebol. Iya iki. Efek mantan iki ta. Oh. Efek mantan. Oh. Walah. Sweet but a psycho, a little bit sweet but a psycho,